Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Asam Naga Vlog. So, aige anui nei kesangbe, ai non-local kau, non-tribal kau na anui lei tewbe anui. Aige apui nai peu chu ngking ra hang pei leu, penai gu reaction nai gu mei nang nui pei lo, nana, aige tewbe da, tew mi sang da, bezai chu tew mi sang da, nada video play tew, anui pie ra hai na. I love you. Kane nang sungya i hakua peu, peu kum chang ze. Insam ki ne ze kai lak lei. Chala kang du ze, i ne kachi de kum. Te lo ke, a lung ge de sa ze, I love you. Kane nang sungya i hakua peu, peu kum chang ze. Guys, mâ du sa dai ga da anui nei be tak te he. Tew mi sang ni da he ga, apui nai peu chu te le da ne gu mei ze. Thank you for watching my video till then. So see you in the next video. Bye bye.